Hola, muy buenas chicos. Estamos otra vez por aquí, que hoy nos ha llegado una nueva chuche. Un filtro KN cónico para meterlo en la admisión. A ver qué tal se da la cosa. Pues el filtro lo tenemos aquí, es bastante grande, para que veáis mi mano, palmo más o menos. Y nada, vamos a desmontar el filtro al aire original del S3. Supongo yo que tendré que hacer algún soporte, algo, o lo meto simplemente en la caja, no lo sé. Bueno, lo vamos viendo ahora sobre la marcha. Bueno, primero lo que haremos será quitar los dos tornillos que creo que tiene el filtro, la tapa del filtro, el caudalímetro, y a ver si no hay que desmontar nada más. Lo ideal sería volver a ponerle esta tapa, pero no se puede. Entonces voy a ver si encuentro una de desguace, la modifico todo entero por aquí, pues para poner la tapa por lo menos si no se vea. Pero no obstante estaba ahí para el maletero por si acaso, con el filtro y demás. Nada, mañana haremos un vídeo desde fuera con él apretándolo un poco a ver qué tal suena. Muy buenas al día siguiente. Estamos aquí con él. Bueno, vinimos a ver a Joe de North Campers, a hacer los directos que hacemos todos los fines de semana. Seguirlo a la cuenta, Joe_GNC. Y nada, va a ser el que va a pilotar el coche y vamos a grabarlo desde fuera. Nada, vamos a hacer un arranque ahora en frío para que veáis cómo suena. Así es como quedó el turbo cónico. Aquí pues nada, le intentaremos diseñar una tapa o algo, porque de aquí yo sé que coge aire fresco de la aleta. Entonces queda pendiente pues protegerlo un poco para que no vayan el aire caliente del motor y penalice. Bueno, pues nada, después de ver esto, pues mis conclusiones. Yo creo que está de sobra. Así va bien, no es muy escandaloso dentro, por fuera se oye bonito, no se oye mucha lata. Podríamos darle una vuelta de tuerca y vaciar también o poner rectos los turbos del silencioso, pero ya me parecería una escandalera. Entonces nada, lo siguiente será pues hacer la reprogramación, ajustar la electrónica y poco más. Gracias por estar ahí, gracias por el apoyo y nada, suscribiros y nos vemos en el siguiente. Hasta luego. Ashley, look.